Mu Migani 4:6 haratubwiye ngo ubwenge ntukabute kure, nabwo buzokuzigama, bukunde buzokurinda. Ikiri imbere ya byose ni ubwenge, nuko wironkera ubwenge, mbere ibyo ufise byose ubihebere gutahura. By'ukuri hano baratubwiye ko ubwenge ari ikintu kidasanzwe, ubwenge ni ikintu gikomeye cyane. Uyu munsi muri kino kiganiro Isigeze He tugiye kuganira cyane ku ngaruka zo kwinjira mu vyumba canke mu mashambrete y'abahungu basanzwe bapanze canke basanzwe bibana. Uyu munsi turaza kuganira cyane ku ngaruka zikomeye ku gitsina kobwa igihe bashobora kuba binjiye muri ivyo vyumba. Ido nido muri kino kiganiro mushikirizwa n'abagorozi, tubahaye ikaze. By'ukuri ubwenge ni ikintu kidasanzwe, ubwenge ni ikintu gikomeye kandi cyane, ariko mbere ya byose kikaba kibanzirizwa n'amakenga ndetse no gutahura. Abenshi rero muri kino gihe bamaze gutakaza amakenga, bamaze kwitiranya ivyera byose bakavyitiranya n'amata, bakabona ko abantu bose ari abakunzi. Muri no minsi ya nyuma idasanzwe, Satani amaze kuyambika umwambaro ukomeye cyane, umwambaro wa gicuti, aho amaze kwisanisha n'ivyera byose byitwa ko ari ivyera byose. Satani amaze kwisanisha navyo, imitima y'abantu benshi amaze kuyigarurira, abantu benshi amaze kubashiramo umutima w'ubugome, abantu benshi amaze kubateza urwanko, abantu benshi amaze kubateza ibibazo byinshi kandi bitandukanye. Uyu munsi rero turaza kuganira ku ngaruka cyane zikomeye z'igitsina kobwa bakunze kwinjira mu mashambre canke muri burya bwumba butoya abahungu basanzwe bamwe canke igitsina hungu, ko tuzi neza ko hari n'abagabo benshi basanzwe bapanze ba muri burya buzu butoya bw'ushambrete canke bw'ushambre saro. Musanzwe mubibona burya buzu abahungu canke igitsina hungu cyane basanzwe bibanamwo. Ubwo bwumba cyane bugize iminsi bukora muri no minsi, aho abakobwa benshi bariko barahamagarwa n'abahungu kugira ngo basange muri ubwo bwumba, kandi bakabonera amakuba, bakabonera ibibazo byinshi bitandukanye. Uyu munsi rero turaza kuganira cyane kuri ico kibazo gihanze abantu benshi, ubwo benshi nta makenga bariko baragira, bwa bwenge duheje gusoma benshi bakaba batariko barabushigikira kugira ngo buje mbere bushobore kubarinda. Ni cya kindi twavuga yuko bubanzirizwa no bubanzirizwa n'amakenga. Iyo benshi rero batagize amakenga bituma bagwa muri ivyo bibazo, bigatuma bahura n'ibibazo bitandukanye. Rero benshi binjire muri ubwo buzu bw'abahungu canke ubwo bushambrete canke ubwo buzu nyene buto igitsina hungu basanzwe babamwo, abenshi bahagirira ibibazo bitandukanye, kuko iyo abakobwa bemeye gutumirwa muri ubwo bushambrete bakajayo, baba basa n'umuntu ariko akinira ku munwa w'isato, bakaba basa kandi n'inka yishoye ku macuniro. Nawe urumva ko ari ibintu bitangaje cyane kubona ikitungwa cyo kubagwa cishora ku macuniro kugira ngo bakibage, ni ibintu bidasanzwe kandi ibintu bibabaza. Abenshi rero muri kino gihe bahanduriye ingwara zitandukanye, abandi bakatwara inda z'ibitwarire, abenshi bakaba bamaze no kuhatakariza ubusugi. Ico ni kibazo rero kidasanzwe, aho tugenda tubona kenshi bigenda bishika no mu miryango ya kino gihe, bigatuma imiryango myinshi isambuka itaranubakwa, abenshi bigatuma baryarukana, abenshi bigatuma imiryango myinshi isambuka muri ubwo buryo. Rero ni ikintu kidasanzwe kugira ngo igitsina kobwa birinde ivyo bibazo, birinde kuza barinjira mu ubwo bushambrete bw'abahungu, kuko hari ibibazo byinshi bidasanzwe. Abenshi basanzwe bazi ko Satani yambitse umwambaro udasanzwe igitsina kobwa, bigatuma Satani abakoresha nk'igikoresho kugira ngo atsinde benshi hasi, ariko ubu n'ubu byarahindutse. Satani yamaze kwambika umwambaro udasanzwe igitsina hungu kugira ngo amigizemo umutima w'ubukozi bw'ikibi. Nawe ndabira umuntu umwana w'umuhungu ashobora guhamagara umwana w'umukobwa, akamuhamagara muri ka gashambrete asanzwe abamwo, akamuhamagara kugira ngo amukorere ikibi, amwonone, amusambanye. Ibintu biriko biratuma benshi bagwa mu bibazo bitandukanye, bigatuma imiryango icanamwe, bigatuma abana birukanwa mu miryango, abenshi bakabaho ubuzima bubi cyane, ubuzima batifuje, ubuzima by'ukuri nawe ubona bubahangayikishije. Nawe ndabira umwana w'umuhungu yubahuka guhamagara umwana w'umukobwa. Abenshi rero no mu bahungu nubwo batavyibaza, benshi bariko bahagwarira ingwara zitandukanye. Hari abahandurira imigera n'abahungu benshi, hari abahandurira imigera, hari n'abahungu bahandura n'izindi ngwara nyinshi z'uburyo bwinshi. Aho benshi bakaba batariko barahagirira amakenga nubwo ari abahungu. Abahungu kenshi baba bibaza yuko ibibazo bitandukanye bitaza kugira ingaruka ku buzima bwabo iyo bateye inda abakobwa, canke iyo babanduje ingwara zitandukanye, canke iyo bakoreye amabi bagatakaza ubusugi bwabo. Abahungu baba bibaza ko atangaruka bizobagirako iyo ibambewe, iyo umuntu yimatanije canke iyo umuntu yishizemwo imico mibi, vy'ukuri nta kabuza nawe bizogenda bimwinjiremwo. Mu gitabo cyo Kuvayo mu gice ca 20 baratubwira neza ko icaha gishobora kugira ingaruka ku muryango wawe, icaha kigatuma umuryango wawe uzobaho ubuzima bubi. Nawe ndabira wa muhungu we uriko urakwegera abazogukomoka ko abuzukuru n'abuzukuruza, undabira umuryango wawe wose ukazoba ukwegewe n'ikibazo cawe gusa. By'ukuri abenshi ariko bifata nk'ibisanzwe, ariko by'ukuri si bisanzwe. Kino kibazo cyo gusambaniriza igitsina kobwa mu mazu basanzwe, mu mazu abahungu basanzwe babamo, ni ikibazo gikomeye cyane. Abenshi babona nk'igisirimu, abenshi babona nk'ibigezweho, nubwo mu bihugu byinshi bimaze gusirimuka, bimaze gutera imbere, aho igitsina hungu n'igitsina kobwa kubana mu nzu canke kumusanga mu nzu gusa bakaryamana bagakora ivyo bashaka, babibona nkaho umengo n'ubusirimu, nivyo bintu bigezweho, babona nk'ukwidegembya. Ariko by'ukuri tutibagiwe cyane yuko bino bintu biriko biteza ingaruka zidasanzwe imbere mu buzima. buri imbere, ubwo benshi bakwiye kubera amaso kugira ngo barinde ubuzima bwabo, barinde ubuzima bw'abazobakomokako. Nubwo ushobora kuba wikingiye, ukaba wikingiye, menya neza ko uriko urabiba ingeso mbi, uriko urabiba ingaruka nini zikomeye ku muryango wawe bazogukomokako. Kurunganwe rugera ku 1000 niko Bibiliya itubwira. Rero abantu dushobora kwibaza tuti kubera iki abakobwa iyo batumiwe mu mageto canke mu mashambrete y'abahungu benshi bitabira? Kubera iki abahungu benshi bariko barateza ibibazo abakobwa bahamagara muri ubwo bushambrete? By'ukuri hari ikintu kimwe dushobora gushinja abavyeyi, mu gihe abavyeyi bataganiriza abana babo, mu gihe abavyeyi badashobora kubereka umwungu uhuma n'udahuma. Turi mu gihe isi yamaze guhinduka, isi yamaze kumera amenyo, uwo wita inshuti aguhindukira umwansi, uwo wita umukunzi akakubera umwansi. Kino gihe rero ni igihe bisaba ko umuntu wese abera amaso ubuzima bwiwe, cyane cyane nk'ufise umuryango biba bisaba ko ubera amaso abana b'abakobwa canke abana b'abahungu, bakaganirizwa cyane n'abavyeyi, kuko n'abantu cyane bakunze kugwa muri ico kibazo. Ibibazo vyo gusambanizwa muri ubwo buzu akenshi birashinjwa abavyeyi mu gihe abavyeyi bataganiriza abana babo. Akenshi rero biba bisaba yuko umuvyeyi aganiriza umwana, biba bisaba ko umuvyeyi aba hafi umwana kugira ngo amwereke umwungu uhuma n'udahuma. Mu gitabo cyo guharura igice ca 25 niho batubwira ko Abisirayeli begereje Kanani, bashitse aho Abanyamowabu bari, batangura gusambana n'Abanyamowabukazi. Ico kintu kibabera icyago gikomeye, aho hapfuye abantu benshi, abantu injojo nyinshi, bituma abo bantu badashobora gushika muri Kanani Imana yari yarabateguriye. By'ukuri rero mubone ko icyaha cy'ubusambanyi Satani yamaze kucambika umwambaro udasanzwe. Satani yabonye iyo nkoho imaze kwica Abisirayeli benshi muri ico gihe, anategura kuzoyikoresha mu gihe Abisirayeli ba kino gihe ari twebwe abakristo tuzoba twimirije kuja mw'ijuru. Yamaze kubona iyo bombe yaturikije abantu benshi, ayitegura neza kugira ngo mu minsi ya nyuma nyene izoturitse abakristo biteguye kuzoja mw'ijuru. Rero twebwe nk'abakristo dukwiye kuba maso, ndavuga cyane cyane nk'abakobwa bakwiye kubera amaso abahungu batuma ko muri ubwo buzu bw'ubushambrete. Ubwo buzu bw'abahungu bwinshi bukorwamo amabi atandukanye, amabi menshi adashobora kuvugwa mu izina. Mwe abakobwa mubere maso ubugingo bwanyu, mureke kwishora muri ubwo bushambrete bw'abahungu. Vy'ukuri umuhungu yagutumye ko muri ako kazu nta mpuhwe, nta mbabazi, nta kindi kintu aba ariko ariyumvira n'ubusambanyi, nta kindi. Iyo rero mutabereye maso, abo bahungu bashobora kubakorera amabi, bashobora kubateza ibibazo byinshi bitandukanye. Nawe undabire muri kino gihe abakobwa benshi bamaze gutwara inda z'ibitwarire, abo benshi nibo bazi ingaruka zo kwinjira muri ubwo bushambrete bw'abahungu, nibo bazi ingaruka zo gushobora kuryamana n'umwana w'umuhungu. By'ukuri ico cacu ubusambanyi kimaze gusirimuka, kimaze gufata iyindi sura, aho benshi bagikora neza bataco binona. Hari n'ibihugu byinshi bitandukanye ku isi, mbere kugira ngo umuhungu n'umukobwa bamanze gutwarana, bamanza kuryamana kugira ngo barabe ko umuhungu akomeye, barabe ko umukobwa canke nawe akomeye, ari umuntu muzima. Hari n'abahungu benshi bagenda basambana na ba inasenge b'abakobwa kugira ngo bamanze barabe ko umuhungu wabo ngo akomeye, bizoshoboka ko azoshobora kuryamana n'umwana w'umukobwa. Ariko ihibambewe ico ni cyagikomeye, ni imwe mu nzira Satani yatobeye kugira ngo ashobore kurimbura abantu. Namwe murabe neza ibibazo Satani aduteje kuri ino si, muraba akaga kadasanzwe bino bintu biriko birateza. Abakobwa benshi barabizi, abamaze gutwara inda z'ibitwarire benshi barabizi, bazi umubabaro birimo, bazi akaga birimo, bazi amarira birimo. Nawe undabira umuruho kwa muheka umwana, wari umukobwa mwiza, wisiga neza utuvuta tukagufata, wambara neza agahozo kakagutoka, ariko ndabira kino gihe ubu nta muntu akiguha n'igwere. Bikomotse cyane ku bw'uko wasambanye n'umuhungu, bikomotse cyane ku bw'uko waryamanye n'umwana w'umuhungu, bikaguteza kano kaga. By'ukuri abakobwa mubere maso, mubere maso kino kibazo kidasanzwe cyo kwinjira muri ubwo buzu bw'ubushambrete bita ngo n'ubugeto. Ubwo buzu abahungu basanzwe bibanamwo n'ubuzu bukorerwamo amabi adasanzwe. Mu gihe mutabaye maso, nawe uriko uratwumviriza, mu gihe utabaye maso Satani ashobora guhitana akaguteza wa muhungu w'umugenzi wawe, wa muhungu musanzwe mukundanye, akagutuma ko kugira ngo umusange muri ka kazu maze kagusambanirizayo. Tubibutse kandi cyane ko igitsina hungu iyo bamaze gusambanya abakobwa, urukundo bakunda ruba rupungutse, ruba ruheze, ruba rurangiye. Umuhungu ntasubira kukwiruka inyuma kuko ibyo abashaka aba yamaze kubironka. Mu bakobwa mwige kwizigama, mwige kurinda ubusugi bwanyu, mwige kurinda imibiri yanyu, kuko nimutayirinda muzohura n'ibibazo bitandukanye. Muri kino kiganiro isigeze he, by'ukuri biragaragara ko isi irushe, benshi bakagwa mu bibazo batazi, bakagwa mu mitego batateguye, bakaba bayitegure n'abandi bantu bayobowe na Satani. Akenshi rero bigenda bigaragara yuko abangu kugira biruka inyuma y'abakobwa bababonye ubwambure bwabo. Ndavuga cyane cyane kwambara nabi. Muri kino gihe kwambara nabi ni ikibazo kidasanzwe kiko gituma abana b'abakobwa benshi bagwa mu bibazo batazi. Umuhungu iyo akubonye wambaye nabi arakwiruka inyuma, kandi yakwirutse inyuma nta n'ikindi kintu abashaka kugira ngo agusambanye. Na wa mukobwa uri kurambara nabi, uri kuratwumviriza, menya neza kuri kwegera ibibazo bidasanzwe. Kino kiganiro kigamije cyane kugira ngo duhanure igitsina kobwa bariko bagenda biyandarika muri kino gihe, batuma ko n'abahungu mu mazu bakabasangayo. Menya neza rero ko intandaro yo kwambara nabi ni ikibazo kidasanzwe gishobora guteza ubusambanyi. Ndavuga cyane cyane abahungu bashobora kukurondera bakakwiruka inyuma, nta kindi bakurondera ko kugira ngo bagusambanye, nukugira ngo wonone amagara yawe. Umuhungu yamaze kononera amagara yawe nta kindi kiba gisigaye, arakuva inyuma akigira, kandi yamaze kuva inyuma akigira ni usigara ubona ko ubuzima bwawe wabwononye. Uri hano niwe yegeze gutanga akarorero avuga neza yuko Ngo iyo umukobwa yiyandaritse, iyo umukobwa yishoye ku bahungu, ngo abasa n'ikigori gihiye, ngo umuntu araza agahungura ku murongo wa mbere akigira, uwundi agahungura wa kabiri akigira, abahungu bose bakaza bahungura bakigira, nawe ndabire wa mugabo wa nyuma azogushikira warabaye igitiritiri, warononekaye, warabaye mubi. Vy'ukuri mubere maso ubugingo bwanyu, mukanure mubone kure. Vy'ukuri na Satani yaramaze kwiyambika umwambaro. Mwa bakobwa mwitwa ko mukijejwe, mwa bakobwa mwitwa ko mufise ikibagera mu mitima yanyu, mwirinde kuza murishora muri ubwo buzu bw'abahungu. Abahungu nta mpuwe, nta mbabazi, nta kigongo babafitiye. Vy'ukuri mutabaye maso, Satani yarabateye, nabo yarabambitse umwambaro udasanzwe wo gushobora kubahamagara muri ubwo buzu bw'ubushambrete bwabo kugira ngo babasambanirizeyo. Nubwo icaha kimaze kwambikwa ishusho idasanzwe, ubu icaha kimaze guhindura isura, ubwo abatama bakuze bariko basambana n'abangana n'abana babo canke abana babo, bagasambanya ndetse n'abangana n'abuzukuru babo. By'ukuri n'akaga kadasanzwe, ni icaha kimaze guteza agahomerabunwa, icaha kimaze kuburirwa izina ryacu. Namwe bakobwa mukubahuka mukagenda mukaryamana nabo batama, abangana na baso, bangana na basogokuru banyu, mukaryamana nabo, menya neza ko bino bintu bizobateza akaga kadasanzwe. Ahe nabo benshi nagiye numva ko gusambana yopfuma buri juru, yopfuma apfa hako hakayeba gusambana. Utazanyibeshya ngo uzuvuge ngo ndi umukozi, ntabwo ndi umukozi w'Imana. Ndasambana mbibabwire, mwicare mubizi. Ariko uko nabikoraga kera siko mbikora ubu, ariko ndasambana. Njye ntabwo wambuza gusambana, nahangaha ndidekaraye, ntabwo nzabireka. Hari icyaha Imana itazigera imbabarira, icyaha cyo kurongora nacyo wa Mana we, icyo cyo nzakizire, ibindi byose nzabireka, ariko kurongorana agacupa. Ariko menya neza kuri kurubaka urukuta ruhambaye uruzo gutandukanya n'ijuru, gutandukanya n'Imana. Ariko nubwo wamaze guheba ijuru ugatandukanya naryo, menya neza ko hari umunsi umuriro uzoza. Igihe umuriro uzoza ntuzobona neza igihembo c'ivyo wakoreye. Birababaje cyane, biteje agahinda. Abenshi barahagarara imbere bakaririmba mu nsengero, abenshi barahagarara imbere bakavuga amajambo y'Imana, ariko bagendera mu byaha by'ubusambanyi. Abenshi barakora imirimo myinshi itandukanye, ariko bagendera mu byaha by'ubusambanyi. Tubagira tubereke neza ko muri kino gihe Satani yamaze guteza umwambaro udasanzwe kwihishahisha. Vy'ukuri cacu ubusambanyi kimaze kwambika umwambaro udasanzwe. Abantu benshi mutabaye maso, iki cacu ubusambanyi kizobahitana, kizobabuza ijuru, kibabuze kuzobana n'Imana ubuziraherezo. Ariko rero ni kidasanzwe cyane iyo bigeze kuri bano bagabo basambanya abana babo, bagasambana n'abangana n'abana babo canke abuzukuru babo. By'ukuri birababaje cyane. Abenshi babahendesha amafaranga, abandi bakabahendesha ubutunzi bwinshi butandukanye kugira ngo bikunde bashobore kuryamana nabo bana. By'ukuri mwabana mwe canke mwabakobwa mwe, muvyumve neza, muriko muratakaza imigisha yanyu. By'ukuri uwo mutama canke uwo muntangana na so wawe aryamanye nawe, umenye ko gukura kumugisha wawe wose, areka gukura kuba umuntu bwawe, areka gukura ikigikundiro cawe. Nawe niwamara kononekara, imisore ikabona kugendana n'abatama usambana nabo, by'ukuri nta muntu azokubahuka, abazokubahuka n'abantu bapfuye musangiye ubupfu nkawe. Rero iki ni igihe cyo kugira ngo abantu bahinduke, iki ni igihe cyo kugira ngo abantu bagarukire Imana. Mu minsi y'iherezo ibyaha bizogwira, mu minsi y'iherezo kugomera Imana kuzoba kwinshi. Mu gihe abantu batabaye maso muri kino gihe, ni igihe Satani ariko arabateza ibibazo byinshi bitandukanye. Abantu benshi basanzwe bazi ngo Satani aca mu nyigisho mbi ziyovya, abantu benshi basanzwe bazi ngo Satani ngo muri kino gihe ngo ashobora kuguteza ibibazo byinshi bitandukanye byoshobora gutuma umupfako, ndavuga nk'ubukene, ndavuga guhemukirwa n'ibindi byinshi. Ariko si ivyo, Satani muri kino gihe ariko aca muri bya bindi ukunda, bya bindi bikuryoheye, bya bindi nawe ubona ko uguwe neza. Muri kino gihe rero Satani amaze guca imyobo idasanzwe, iyo myobo akaba yiciye mu bagenzi bawe, arivyo vyumba turiko turakubwira. Iyo myobo rero iyo umaze kuyinjiramo, Satani arafundikira akaguhezayo. Abenshi rero bitumye benshi baheba gusenga, abenshi bitumye baheba Imana, abenshi bitumye babiba imaramari mu miryango, abenshi bitumye babiba imaramari mu kibano. Nawe ndabira umukobwa wababanyi bawe nibamenya ko waraye usambanye n'umuhungu umusanze muhiriwe, ndabira imiryango niyamara kumenya ko wasambanye uvuye mu nzu y'umutamangana na so canke ngana na sokuru wawe, undabira ico ceye. Ibintu bizoshirwa kuri rezo sosiyo, bishirwe ku mbuga zitandukanye, umaramare uburi barabara ucamwo. By'ukuri bizoguteza ububwa, bituma atajambo ugira mu kibano, bitume mu nshuti zawe atajambo kigira. Iki ni igihe rero cyo kugira ngo abantu bisubireko, ni igihe cyo kugira ngo abantu tube maso kugira ngo tutazohitanwa n'ubwo bwunge bwa Satani. Satani yamaze kwiyambika umwambaro udasanzwe, aho Satani yambaye umwambaro w'idini, anambara umwambaro w'ibigezweho, bya bindi nyene nawe ubona bikunze, kaka makiyaje keza, ya myambaro myiza ikunzwe, Satani ayicamo kugira ngo aguhitane. Nutaba amaso nawe azoguhitana. Bera amaso ubugingo bwawe. Mwabahungu mwe muhamagara abakobwa muri ubwo bushambrete, muriko muri kwegera. murikwegera kandi muriko mukwegera n'abana b'abakobwa. Nawe ndabira Imana izokwandika ku buzima. Hari abantu benshi Imana izokwandika ko babaye abicanyi kandi batigeze bafata imbugita ngo bice. Hari abantu Imana izokwandika ko ari abarozi batigeze batanga uburozi ngo buha abantu, ariko Imana iguhe yuko wahamagaye umwana w'umukobwa ukamunyuza muri ako gashambrete kawe ukamusambanyirizayo. Bishobora kuba ari ubwa mbere akoze ico caha, ariko ukaba umuciriye inzira yo kuzokomeza agikora iteka ryose. Wa muhungu, umenye neza ko ico caha Imana izokigereka kuri wewe. Hari abantu bazobazwa ivyaha vy'abandi kuko aribo babateje ivyo vyaha. Wa mugabo wonu ubahuka konona abana bangana n'abuzukuru bawe, ubahuka konona abana bangana n'abana bawe, menye neza ko kino caha Imana izokikubaza. Iki caha rero ni icaha gikomeye cane, bisaba ko buri muntu wese abira amaso, bisaba ko buri muntu wese ahora asenga buri munsi. Nta muntu ashobora kwijejera ko akomeye arusha inkomezi abandi. Wewe wishimiza ko ufise inkomezi zikomeye, Satani atoshobora guteza kino caha c'ubusambanyi. Iyo ibambewe hinduka, umenye neza ko Satani ashobora kukiguteza. Igihe utabaye maso ngo usenge, igihe utabaye maso kugira ngo uhorane n'Imana, Satani yo kurasa yo guteza kino kibazo. Hari abagabo benshi bita ko ari abakozi b'Imana, ari abapasiteri, bakomeje gukora icaha c'ubusambanyi, basambanya abana bigisha ijambo abo basanzwe bigisha ijambo ry'Imana. Abo bagabo by'ukuri nabo Imana izobahana, izobaza ubugingo bw'abo bantu. By'ukuri witwa ngo uri umurongozi w'ishengero cyangwa witwa kuri umuntu ayoboye abandi w'umuridere, ukuba ukagusambana, ugasambanya abana bawe ubwiriza ijambo ry'Imana, by'ukuri kino ca Imana izokikubaza. Iki caha kirakomeye cyane, tuvyumve neza isigeze ahamandagara. Umwanditsi w'igitabo kimwe niwe yanditse yerekana yuko hari kibisi kinini cyane gikomeye cari ku muvuduko udasanzwe. Ico kibisi ngo yaje kuraba kuri vora asanga cari kiyobowe na Satani, ngo wari yicaye kuri vora, ngo bari bamwishimiye, bari mu modoka bose bamwishimiye, babona bimeze neza, babona biciyemwo, babona by'ukuri ari ivy'igikundiro. Ariko ngo umuntu ariko aratwara iyo modoka ngo yari Satani ubwiwe. Iyo modoka bayigeranije n'inosi, uwo muyobozi yariko ayobora iyo modoka ari Satani. Abari bayirimwo n'abantu bose basanzwe bari kuri inosi, benshi banezerewe n'ibitandukanye, banezerewe na mode, banezerewe no kwambara bahenye, banezerewe no kwiyandarika, banezerewe no gukora ivyaha byinshi bitandukanye. Ngo ivyo byose ngo nivyo byari binejereje abantu bari muri iyo modoka. Ngo Satani niwe muyobozi w'ibintu byose biriko biraba, ariko uyu mukino uriko urakinwa na Satani, amaherezo yawo ni mu kiyaga caka umuriro. Nawe ncuti uriko uratwumviriza, menya neza ko isi igeze ahatemba, menya neza ko isi igeze ahantu mwasi yipfuza. Nutaba amaso ngo ubere maso ubugingo bwawe, Satani azoguhitana. Menya neza ko nta mpuhwe, nta mbabazi, nta kigongwe. Satani icyo ashaka ni kugira ngo aguhitane, azokubuza ijuru. Turangiza twibutsa abavyeyi ko muri ino minsi y'iherezo bakwiye kugwiza cyane ibiganiro n'abana babo. Iyo umwana agiye ku ishuri ahahura n'abanyangeso mbi, iyo umwana agiye ku ishuri ashobora kuhahura n'abanyurumogi, akahahura n'abafise ubwo busambanyi, bakabumwigisha canke bakabumushiramwo, kuko burya uko bimeze kose uwo mugendana ibice byinshi kwijana abafise inkomezi zo gushobora kuguhindura akakugira uko ari. Iyo asanzwe ari umunyangeso mbi hoho biba vyoroshe cyane ko izo ngeso mbi uzandura. By'ukuri namwe bavyeyi muze muregera abana banyu iyo bavuye ku mashuri, iyo bavuye ku marigara, iyo bavuye ahatandukanye, mubegera, mubahanura, mubabibura mw'ivyo bintu byose bagiye babona. Burya amaso yaravye ikintu rimwe kabiri gatatu cinjira mu bwonko. Ico kintu cinjiye mu bwonko nico ubwonko buhora bukugarurira buri munsi, irari rikavyuka nawe ukumva wifuje kugikora. Bavyeyi muganiriza abana banyu, bavyeyi mubere kumwe ngo uhuma n'udahuma, kuko muri kino gihe Satani amaze kwiyambika umwambaro ukomeye. Muri kino gihe Satani amaze kwigarika abantu benshi bitwa ko bahagaze. Ntatinye uwitwa ngo ni umugabo, ntatinye uwitwa ngo ni umwana, ntatinye uwitwa ngo ni umugore. Muri kino gihe ivyaha bimaze kuburirwa izina, aho tugenda tubona n'abagore benshi bagenda bahamagara abana b'abahungu, bakabahamagara mu mazu yabo kugira ngo babasambanye, kugira ngo abagore basambanye abana b'abahungu. By'ukuri cyaha kimaze kuburirwa izina, kimaze kuburirwa ishusho. By'ukuri namwe mwabahungu mube maso, mureke kwimatanya n'imiriro, mureke kwimatanya n'amahwa, mumenye ko neza ibyo bintu byose mukora n'ubwo Imana yihoreye, umunsi uri izina Imana izobibabaza. Reka rero muri uno mwanya, muri kino kiganiro isigeze he twako tumviriza, duse n'abasoreza hano, ariko twibutsanya bavyeyi muhanura abana banyu. Namwe mwabakobwa mukunze kwinjira muri ubwo buzu bw'abahungu, mube maso, mumenye neza ko mwinjiye mu myobo Satani yaciye, kandi iyo myobo azofundikira, iyo myobo bizobagora kuyivamwo. Ico cyamukoze kizobacira inzira yo gukora icyaha kigira kabiri, kandi ico cyamukora mumenye neza ko Imana izobitura ibibonye n'ico cyaha. Iyo wifuza iciza ukora iciza, ariko iyo wifuza inabi ukora inabi, kuko ico ukoze cyose kikugarukira. Dusaba Imana kugira ngo iturinde mu byo tugenderamo vyose, dusaba Imana kugira ngo iturinde tube maso, dushobore kuzoyisanganira kuri wa munsi twirinze buno busambanyi bw'ubwoko butandukanye benshi bari kubagenda bagwamo, abandi bari kubagenda batamwo bagenzi babo. Vy'ukuri dusaba Imana ibuturinde muri no minsi ya nyuma, muri kino gihe tubona isi igeze ahantu hakomeye, aho umuntu wese ashobora kubaza ngo isi igeze he. Dusaba Imana kugira ngo iduhe, iduhumura amaso, iduhe kuzoyisanganira. Reka umuntu wese uri kuratwumviriza, Imana iguhe guhunga kino caha mu izina rya Yesu.